Думомост Қазақстан компаниясының негізі 2004 жылы Ақтау қаласында қаланған. Серттестік зауыты Қазақстанда баламасыз, арнайы экономикалық аймақ Ақтау теңіз портында орналасқан. Қызметі 40 түрден астам, заман талабына сайы блоктық модульдық жабдықтар шығаруға бағытталған. Серттестік бүгінде Маңғыстауда ғана емес, отандық ірі кәсіпорындар қатарында. Ішкі нарықтағы үлесі 30%. Стратегиялық бағыт – жоғары технологиялы өнім түрлерімен жаңа нарық сегменттерін жасау. Тапсырыс берушіге көрсетілетін қызмет сапасын күшейту. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 20 жылдық мерейтойы қарсаңында серттестік өндірістік тапсырмалар, келісім шарттарға сәйкес міндеттемелерді нақты әрі уақытлы орындау арқылы мекеме абыройын жоғары деңгейде көрсетті. Думомост Қазақстан серіктестігі EN2079 стандартына сәйкес теңіз кәрзеңкелері, құбырлар, қысымға төзімді ыдыстар мен кешенді блок құралдарын жасап шығаратын инженерингтік компания. Сондай ақ үш фазалық сепараторлар, мұнай тұндырғыштары, мұнай газ сепараторлары, жылу алмастырғыштар, ресейверлер, қырғыштарды іске қосуға арналған қабылдау камералары, резервуарлар, компрессорлар, конденсат қалдығы, дренаж сақтайтын сыйымдылықтары, металл конструкциялар әзірлейді. Сонымен қатар 120 тоннаға дейінгі жүк көтеруге қауқарлы липер кранын, трейлерлер, компрессорлар, генератор қондырғыларын, ашалы жүктеу машиналарын, дәнекерлеу станоктарын, жылжымалы жабдық түрлерін жалға береді. Көлемі 100 мм-ден 3 метрге дейінгі металл парақтарын суық жаймалайды. Серттестік жұмысына ISO 9001:2008 куәлігі, құбырлар, бу қайнатқыштары, қысымға төзімді ыдыстарда жасау және жөндеуге лайық SMU, U2, S, PP және R штамптары берілген. Кәсіпорын қазірде Сайтем компаниясының келешек консорциумы аясында майық қазатын пром үшін 2 ГТПИ дистилляциялық су тұшыту қондырғыларын құрастыруда. Олардың әр қайсысының қуаты тәулігіне 12000 текше метр. Зауыт құм арқылы тазарту және түрлі түске бояу цеха, гидравликалық гелиотина, 130 мм-ге дейінгі тік және көлденең ию, автоматты дәнекерлеу, CNC плазмалық кесу, қуаты 3000 тоннаға дейінгі тік білікті, профильді игіш, 3 вальцті гидравликалық жаншу станоктарымен жарақтанған. Кешен жалпы көлемі 50000 шаршы метр аумақта орналасқан. Компания бүгінде отандық және халықаралық нарықтарға қызмет көрсету аясында Halliburton, ALP Engineering LTD, Castroy Service, Punjloid, Tengiz Chevroil, Petrofac, Қарағыдық мұнай, Ерсай Каспиан контракторы, Batman Projects Аджип ККО, Baker Hughes, Neighbors Drilling, Бузаче Оперейтинг, Маек Сайдем, Эмай Свако, Шлюмберже және басқа да серіктестіктерден тапсырыстар алды. Батыс Қазақстан, Атырау және Маңғыстау облыстарымен ұзақ мерзімді келісім шарт жасады. Серіктестік шығаратын өнімдер тізілімі SME және ГОС талаптарына сай қысымға төзімді ыдыстар, технологиялық блок қондырғылары, қысымға төзімді құбырлар, резервуарлар, EN2079:2006 талаптарына сай теңіз алаңқайлары үшін блок қондырғылары, газ эстакадалары, бұрғылау құбырлары үшін алаңқайлар, құбыр эстакадалары және конструкциялары, қысымға төзімді ыдыстарды жөндеу және жетілдіру. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 20 жылдығы қарсаңында толағай табыстарға қолымыз жеткендігін мақтаныш етеміз. Біздің компанияда түрлі ұлт өкілдері еңбек етуде. Олардың Біріккен Араб Әмірлігінде білім жетілдіруі қалыпты үрдіске айналған. Келешекте де отандық сапалы өнім түрлерін халықаралық сауда айналымына шығару жолында аянбай еңбек ететін боламыз. Серттестік қазақстандық мазмұнға ерекше көңіл бөледі. Осыған дәлел, кәсіпорын жұмысына 110-ға жуық жергілікті, 23 шетелдік азамат тартылған. Өндіретін тауар сапасы
SPP және ART сертификаттарымен марапатталған компания. Қазіргі таңда тауарлар, жұмыстар және қызмет түрлерін ұсынатын потенциалдық жабдықтаушылар және Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамы отандық тауар өндірушілерінің тізілімінде. Шығарылатын өнім STKZ сертификатына ие. Біріккен Араб әмірлігіндегі екі өндіріс алаңдарының арқасында серіктестік ішкі нарықтық сұраныспен қатар тапсырыс берушілер өтінішін қанағаттандыруға толықтай қабілетті.